Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi. Mơi mơdah hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông đŭng ană ƀôn sang sem lăng kơ bruă kơ tơlơi rŭng răng ƀing kơnuk kơna Yuan hăng lĕ tơlơi plư lŏn čar Trung Quốc kiăng mŭt tơma hăng tơlơi ñu iâu chung vận mệnh. Anai ñu lĕ cộng đồng chung vận mệnh anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn arăng tơ giải thích phân tích nghĩa bóng nghĩa đen kơ tơlơi thâo anai lĕ jing rĕ tơ ñu mŭt tơpul đảng hơnai lĕ ñu dŏ đing. Tơlơi anai ƀu djơ̆ čar pô hlơi ôh sui laih Trung Quốc mŭt hơdră anai kiăng cộng đồng chung vận mệnh anai lĕ. Cộng đồng chung vận mệnh anai lĕ ý nghĩa tơ ñu kiăng abih bang tơpul mŭt hrŏm tơ ñu sa ai sa pran sa jua. Bất cứ bruă hlơi ñu kiăng ngă. Mơ̆ng anŭn hmâo arăng phân tích lĕ kiăng chia sẻ kơ tơlơi tơnap, ƀôdah tơlơi đĭ piar, ƀôdah lŏm ta. Sa dơ̆ng hmâo mơ̆t chung vận mệnh lĕ ñu iâu chiến lược thế giới kơ bruă mă kiăng plưh čar anai, plưh čar adih. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi hợp tác kơ tơlơi hăng Trung Quốc. Lĕ lŏm ta djŏp čar ñu iâu chung vận mệnh anai. Anŭn tơlơi pơblang hăng tơlơi tiếng Anh, đa tơlơi čun hăng tơlơi Yuan, ƀôdah hăng tơlơi Trung Quốc. Kơ tơlơi ƀuh, kơ tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi. Ayŏng adơi lŏm ta kơ tơlơi mơi sem lăng ƀuh rĕ. Laih dơ̆ng kiăng hăng ƀôn sang ta ƀuh klă tơlơi Yuan anai pơpă lĕ ñu nao. Laih dơ̆ng ñu mŭt ñu iâu cộng đồng chung vận mệnh anai hiư̆m pă lĕ. Cộng đồng chung vận mệnh kơ tơlơi hơdră, laih pơmŭt tơpul ƀing mơnuih lu, laih kiăng sa kơ jơlan, mă bruă sa pit jing ñu lĕ jing sa pô čar hăng Trung Quốc. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mă mơ̆ng ngày 26 tháng 6, laih dơ̆ng truh ngày mùng 7 tháng 10, truh anai. Trung Quốc mơthưr tơ ñu kiăng mŭt tơma hrŏm hơbĭt. Anŭn mơi brơi tơ ih lăng video mơ̆ng hiăp met wa. Gần đây nhất, vào tháng 10 vừa qua, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng là gương mặt thứ ba trong tứ trụ của Việt Nam, trong vòng chưa đầy 12 tháng đã tới Trung Quốc hội kiến Chủ tịch Tập Cận Bình. Ông Thưởng đã không nhắc gì tới những khái niệm này, bất chấp việc ông Tập Cận Bình, theo truyền thông Trung Quốc dẫn lời, đã trực tiếp đề cập đến việc hai nước tạo dựng cộng đồng cùng chung vận mệnh có ý nghĩa chiến lược. Yua anŭn anai, tạo cơ hội kiăng cộng đồng chung vận mệnh anai lĕ hăng tơlơi ñu mă bruă hiư̆m pă hơdră. Anŭn ta ƀuh lŏm ta ñu rŭng pơmă ih tui kơ mơi pơhiăp ruă rơwe tơ ih ƀuh laih. Hrơi tơm dih, hrơi tơm brơi blan tơm dih mơi mơdah nanao kơ tơlơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hiư̆m pă. Ñu kiăng pơƀut abih bang ană jring jre đe pơhna tơlơi hơbĭt mŭt ñu git gai yơh. Anŭn ñu mŭt kiăng ñu mŭt hiư̆m pă ñu nao cộng đồng chung vận mệnh anai. Anŭn cộng đồng chung vận mệnh anai hiư̆m bruă ñu či ngă. Hơnai arăng pơtŭ phân tích giấy tờ nghĩa kơ ñu nghĩa bóng nghĩa đen. Arăng ka ƀu thâo klă ôh. Sĕ kơ Yuan pia một ngày nào đó yơh kơ tơlơi ñu mtlưh kơ čar anai mă pơƀut tơpul ñu, djăp tơpul, nao plưh pô čih, pơdah plưh pô anai. Yua anŭn hơnai lĕ mơ̆ng thế giới arăng tŭ giám sát kơ tơlơi ñu iâu cộng đồng chung vận mệnh anai. Riêng sơkai Tập Cận Bình anai lĕ hmâo hlâo ñu đĭ bruă ñu mŭt kơ tơlơi ñu iâu cộng đồng chung vận mệnh anai mơ̆n, kơ tơlơi hlâo ñu đĭ bruă hmâo tŭm thŭn ñu djă bruă. Mă mơ̆ng Tập Cận Bình ama lĕ truh Tập Cận Bình ană anai kơ tơlơi mă bruă ñu anai hiư̆m pă ƀuh. Yua anŭn ñu iâu mơthưr abih bang mơsĕ anai mơ̆n. Brơi ñu chia sẻ hăng tơlơi keh găl, laih dơ̆ng hăng đĭ piar ñu iâu cộng đồng chung vận mệnh ñu anai lĕ kiăng abih bang pơƀut abih kơ ñu ñu djă akŏ. Jing ñu iâu bá chủ thế giới. Tui ta ƀuh, ta lăng kơ hơdră anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi rơdlê, ruă rơwe kơ tơlơi ƀing Yuan ruă rơwe anai. Giới quan sát đánh giá rằng việc Việt Nam có quyết định tham gia cộng đồng này hay không sẽ là một trong những vấn đề lớn khiến Bắc Kinh bận tâm trong chuyến thăm sắp tới của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Vậy thực chất cộng đồng chung vận mệnh do Trung Quốc khởi xướng là gì? Giáo sư Alexander Vuvin từ bang Hawaii của Hoa Kỳ giải thích. Ih ƀuh yơh. Anŭn sơkai anai lĕ, giáo sư anai lĕ pơdah bruă ruă rơwe kơ tơlơi pơblang hăng tơlơi ñu iâu cộng đồng chung vận mệnh anai lĕ hiư̆m pă hơdră. Laih dơ̆ng gĭt nguyên nhân lý do. Laih dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi đĭ piar kơ Đảng Cộng sản ñu tạo ra cộng đồng chung vận mệnh anai. Anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ ƀiă dơ̆ng. Trung Quốc nó có cái sáng kiến về cái cộng đồng chung vận mệnh từ khi ông Tập Cận Bình lên làm chủ tịch. Tiếng Việt cũng như là tiếng Hoa thì đều gọi là cộng đồng chung vận mệnh, nhưng mà khi mà Trung Quốc họ dịch chính thức ra tiếng Anh thì họ sẽ dịch ra thành cái gọi là cộng đồng cùng chia sẻ một tương lai. Và sau đó thì họ cũng thúc các cái nước, đặc biệt là các nước láng giềng của Trung Quốc là tham gia cái cộng đồng chung vận mệnh của Trung Quốc. Thứ nhất là đây là một cái cách để mà Trung Quốc tập hợp lực lượng trong cái cuộc tranh hùng giữa các nước lớn. Čơ, ih ƀuh yơh. Tui si kơ anai phân tích ih ƀuh laih. Mưu kế Trung Quốc anŭn lĕ ñu kiăng tập hợp, tham gia bất cứ lŏn čar ƀơi các nước lớn, kơ ñu pơkơdơ̆ng kơ lŏn čar anŭn. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă Việt Nam có thể ñu mŭt mơ̆. Tui ta ƀuh klă, hơnai lĕ Việt Nam ñu ƀu thâo kơdŭn ôh. Sa ñu mŭt, dua ñu lui. Dah lui ñu dah kơdŭn ñu huĭ mơ̆ kơ tơlơi Trung Quốc Tập Cận Bình anai. Yua anŭn yua hơget ñu ƀu dưi lui lĕ, yua ñu hăng Tập Cận Bình jing sa đảng laih. Anŭn ñu lĕ Việt Nam anai ñu mŭt hă, ƀôdah ƀu mŭt ka ƀu thâo chắc chắn ôh. Tơdah ñu ƀu mŭt Trung Quốc kơ ƀô̆ ñu mơai tăm yơh, pơgŭ. Kiăng ñu mŭt yua cộng đồng chung vận mệnh anai. Anŭn ƀơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai dơ̆ng. Đặc biệt là giữa Trung Quốc với Mỹ. Cái thứ hai là cái nội dung của cái cộng đồng chung vận mệnh là gì thì bây giờ nói thật là không ai có thể nói được. Và bản thân Trung Quốc bây giờ cũng chưa rõ cái nội dung thực tế nó sẽ là cái gì, bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái tình hình, bởi vì nó nhằm cái mục đích là giúp Trung Quốc tập hợp lực lượng chống lại Mỹ. Thì câu chuyện Yua anŭn tơlơi anai kơ abih hăng tơlơi hơdră, bruă arăng kơ tơlơi čun kơ tơlơi hơdră anai lĕ. Thậm chí kơ ană ƀôn sang Trung Quốc ră anai ka thâo ôh. Ñu yua cộng đồng chung vận mệnh anai lĕ. Hơget ñu lĕ yua hăng tơlơi tŭ yua. Laih dơ̆ng hiư̆m pă lŏn Trung Quốc pô djă phŭn bruă anai ñu quan tâm pơmă kơ tơlơi ñu yua cộng đồng chung vận mệnh anai. Hơget tơbiă mơ̆ mơ̆ng anŭn. Kiăo tui arăng phân tích pơrơngiao đah biă lĕ kơ tơlơi anai lĕ ñu kiăng pơƀut rĭm kơ phung djuai mơnuih gah pôl đảng rơngiu. Laih kiăng mŭt, laih dơ̆ng kiăng pơtlưh čar Mi yơh. Tui hăng ta ƀuh kơ ñu pơblang anai. Sem lăng tơ. Mà Trung Quốc tranh hùng đấu nhau với Mỹ thì là một câu chuyện mà nó còn tiếp tục diễn ra, cũng chưa định hình hoàn toàn rõ ràng là nó sẽ như thế nào và diễn biến của nó sẽ nằm ở tương lai. Thế ra chính vì thế mà cái nội dung của cái cộng đồng chung vận mệnh này đối với Trung Quốc, họ cũng chưa thể nào làm rõ được. Họ cũng dần dần rồi họ sẽ làm rõ sau. Cái hay của nó ở chỗ đó. Yua anŭn lĕ abih bang hăng anai ƀôn sang ƀing kơ tơpul djă bruă anai lĕ dŏ ñu yua chung vận mệnh anai lĕ. Ñu dŏ sem pơñen lăng. Laih dơ̆ng tui hăng ñu phân tích kơ tơlơi ƀuh sơ hở hĕ anŭn lĕ. Kơ hở ñu lĕ ta ƀuh tui ñu pơƀut anŭn kơñăm anŭn kiăng ñu pơƀut cộng đồng anŭn kah ñu tui ngă čar Mi. Yua čar Mi hăng Trung Quốc lĕ ñu ƀu hmâo thỏa hiệp hăng Việt ôh. Ñu jing lăng tơlơi kẻ thù hăng tơlơi amăng chiến lược về chính trị, kinh tế. Pơ lŏn čar Việt Nam. Pơ tơdah ñu mŭt ñu yua cộng đồng chung vận mệnh với Trung Quốc. Với hiện tại có tương lai thì ñu pô laih dơ̆ng kơ dân bản địa, laih dơ̆ng kơ dân nhập cư, laih hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn tơlơi ta sem lăng hơdră anai tơlơi ruă ruê anai dơ̆ng. Năm 2013, ông Tập Cận Bình đề xuất quan điểm về cộng đồng chung một vận mệnh của nhân loại khi mới lên nắm quyền Chủ tịch nước Trung Quốc. Tháng 9 năm 2023, Trung Quốc công bố sách trắng chung tay xây dựng cộng đồng cùng chung vận mệnh của nhân loại. Ih ƀuh laih, kơtưm hăng tơlơi hơdră laih dơ̆ng hăng tơlơi yơh lĕ. Cộng chung vận mệnh anai lĕ, jing kăk abih bang tơpul djuai mơnuih, laih dơ̆ng kiăng mŭt tơma hrŏm hơbĭt, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn kah kơ ñu pơmă bruă hăng hơdră, tui hluai hăng kơ ñu git gai. Anŭn kơ mơi tơlơi čun kơ laih dơ̆ng. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hăng anai ñu lợi dụng, ñu plư kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ƀu brơi đaŏ pôl dih đaŏ pôl anai, kơnơ̆ng đaŏ sa đảng tơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn kah ñu dưi git gai kơ abih bang. Ñu yua cộng đồng chung vận mệnh. Kiăng ñu mă laih, mŭt tơma abih laih cộng đồng chung vận mệnh anai lĕ hơget ñu nao. Ñu nao bằng chiến lược. Chiến lược hơget, chiến lược lĕ chống phá các nước láng giềng. Buộc ñu hmâo cộng đồng chung vận mệnh anai. Mơi tơlơi čun sơ tơlơi ƀiă kơ mơneč đôč yơh. Yua anŭn hăng anai Cộng sản Việt Nam tơ ñu ƀu thâo pơmĭn hiư̆m pă jơlan ñu ñăp hă ƀôdah ƀu ñăp. Kiăo tơ kơ mơi sem lăng mơ̆ng anai rơngiao. Tơlơi mơi ƀuh hơdră kơ ñu. Thao tác kơ ñu, chiến lược tơ ñu lĕ kiăng mŭt tui ñu ƀu, ñu khŏm mŭt kơ Trung Quốc. Yua hơget ñu khŏm mŭt Trung Quốc. Sa tơdah ñu ƀu mŭt ôh, Trung Quốc buộc, Trung Quốc ép kơ ñu. Laih mơ̆ng anŭn ñu đom nư Trung Quốc lu laih. Ñu đom Trung Quốc mă rơnŭk ƀai ƀuh, mơnŭk mă mơ̆ng rơnŭk sơkai Phạm Văn Đồng. Ñu hmâo sĭ đảo Hoàng Sa, Trường Sa laih. Anŭn hăng anai ñu kiăng mă kơ anai hiư̆m pă, buộc anai ñu ƀu mŭt anŭn kah, arăng pô, yu ji hăng ñu dơ̆ng. Kơ tơlơi bruă mă, hăng tơlơi hàng hóa, tơlơi nợ nần. Cộng sản Việt Nam thiếu nợ của Trung Quốc. Anŭn hơnai Trung Quốc ñu thâo mơneč ñu mă hiư̆m pă, ñu iâu cộng đồng chung vận mệnh lĕ kiăng Việt Nam mŭt yơh. Tơdah Việt Nam ƀu mŭt lĕ ñu thúc đẩy quan tâm biă mă yơh kơ Việt Nam, đặc biệt kơ Việt Nam ră anai. Anŭn yơh dah, mông anai mơi bơni kơ abih bang ih sem lăng kơ tơlơi yơh lĕ, ră ruai kơ tơlơi ñu iâu cộng đồng chung vận mệnh với Việt Nam, Trung Quốc, các nước láng giềng, kơ̆t ñu kiăng ngă. Ƀing ta sem lăng, mơni prăp tăng. Bơni ta ƀă anih rơbâo plơi.